Atani korwa sekiombe kemo kimanyikanite buna Green Town Initiative imeyebungia Nyaribari Masabani gori torialero baba wesokia na gokora obochenu gusekwa busa echiro ya masimba unenchira yemo yokorenda obochenu na boigo ebinto bitwetanaine ekirenga kyabe kenene no koine kya una babirendire obochenu na koyerinde ebinto bitwetanaine ane nase obosimeki bwemete ase nonya nabo babire bakwerera egatia makongu ali bawetera nanigo baruro kubore gochya saba samaria bayana boigo esereka Wasawaga tina kobakonya elio kobasira kugendereria emerobere yabo muri Keito Mildred Mumanyi namange. Buna enchere yemo yokulinda ebintu bitwetanaine bono nigo abanyakyombe kurwa Green Town Initiative imeyebunge Nyaribari Masaba besokia asokwa busa echiro ya masimba eliokwene buna ngurabere bakuragwa no munyakerogo bwekyombekyo bono nigo batebire ekerenga kyabo abairure kubwatesia abarayi baitu ba masimba uno mwadimini oito we sub count Mr. Kibagendi oyo beire goto support na goto sponsor buna patroni yeito abaiga nigo banchire gokora obusabi ase town yeito ya masimba nabo igo nakogenderera naende ase kyombeke gabuna giachagete igo giachagete asokogania inga totware asokobwetera na asokosimekemete ase Nyaribari yeito ya Masaba naboigo ntoganete tobwatera naso okorosyo obosabi na kere town naboigo naso osimekemete na nomodisi oito ekero mwadimini oito agendete gototangana une patroni yeito eganga yeitenene nogosimekemete na gokora clean up exercise na korosia moyo ayinere nebintu binde byogosimeka bune chindagera na matunda ayacha buna avocado abantu baitu baratemire koragenda asa tambe sana baraegeire unabone factory ya banana kisi bachiro ne chisema chinde nonya bagokora egasi yo ne bwate emechando ao ase bono batebire egati yemechande yo nase baganirie abarayi kubakonya elioko gendereria egasi eyo makongu to chitwanyora ndiringa chindo chechigo chiaticha ekero emetaro bune yega to gotichora ga masimba ya tichire yogo ikatoye tichore egera abantu banyora amache nabo igo abantu tokore gasi ento bwate chigiloves ento bwate chibuti ntore mere nebinte binge tokore chigasi nabo no iga ekero torese sub county ya Masimba nabo igo ntete ne chiovaro na chigo toro kingantu na abantu bamasingira tore echina challenges togetera se Nyaribari Masaba no twale gosaba iga barayi baito bari barorire kyombeke because egento ekera kenene masingira obusafi chitauni cheito ogenda no gusimeke emete na nuna deto state ago tabana ki emete to simeke bona twale goteba awa wero wisas abarayi baito bechi kwende mbali kurwa ba MCA baito mo chumbo ito kogenda amanye kyombeke nkirororo nande bato support aseba kunyara na kyombeke kera akonye nigo boigo baganirie nonya nabaria bamenyete no barema gwasanania ase ekyombekyo ase boigo basabire abarayi kubwaterana elio kwene kyabuna ekyombekyo ngosuka kerebosyo abaremavu ntoro ekyombeke kebogortia abantu bonsi taria egrupu yemo yoka green nero nabaremavu baro abwa sentenete nde secretary abaremavu ase green eyiga ase ekyombeke tore bono iga igato tebanga okobo moremavu taringa nese gasi burete gososinyire nabwa basongo batenga disability is not inability igo nare ko basabanga kamuranja ba mwachorwa ase chi division yechi eyere nyamasibi ibacho kiamo kama na masimba na keroka mbaro abantu abatiga bakore emirimo emiya naende babwate sia barayi baito ekiagere mirimo bakora nemiya onare kubaganinga kumochora inechi committee echi kero monte sachorira bero naenda akore emirimo mutiga mangana ndenga kiende yokuna kumusana na bono ripotalia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi.